Siemanko widzowie, ja jestem Sebastian, a dzisiaj gramy w Drift Max Pro. No, przestaw się. Dobra, niech będzie tu. O Jezu. Okay. Let's go. Dobra. Zawody teraz. Podpompujmy gaz i jura. Kurde. Dobra. 5000 przypadło. Przynajmniej sobie pojadę tak. Jest meta. Dobra, udało się. Ile mamy pieniędzy? Poczekajcie. 4000.
Kurde. Szybciej. Dobra. Jest. Dobra, może auto dzisiaj na odcinku mi się uda. Też nie chcę robić takiego długiego odcinku. A dobra, łatwiutkie. Tylko przy bandzie łączna. No i już, mamy. O kurde. Albo jednak nie takie łatwe. Cholera. Dobra, cyk. Kurna. Jak widzicie, najlepszym drifterowcem nie jestem, ale jak widzicie, wyścigi jakoś daję radę robić. Nie teraz. Spróbujmy. Podzielimy sobie to na może 3 odcinki. Nie wiem, zobaczymy. Kurna. Jak zaczyna. Okej. Koks. Dobra, to etap drugi. Dobra, robimy drugi etap.
Spoczko. Dzisiaj skończymy ten etap i lecimy. I kończymy ten film. Skończymy ten etap i na następnym odcinku kolejne 2 etapy zasykniemy. Albo po odcinku, nie wiem, zależy. No, co jest? Co? Aha. Aha, dobra. Jest. Idealnie. Widzicie? Już mamy 3. etap. Ale to ja sobie zrobię poza odcinkiem. To cześć!